Bonswar, nou an direk de Calodyne, de la rezidans de Dominique Raya, la konpagn de Bruno Laurette. Kouma zot kone, dapre bann kondision de kosion, Bruno Laurette pa gagn drwa sorti depi dan lakaz apartir 8 er aswar. Rezon pou lakel Télé Plus inn fer le deplasman isi. Kelke zer apre so liberasion, Bruno Laurette pe akord so premie interview a Télé Plus. Parmi bann size ki pou aborde, le 46 kilo de hashish ki ti dekouver dan so loto le 4 novam 2022, bann akizasion de planting ki Bruno Laurette finn fer, so lafidavit zize explozif ki li finn zire kelke zour de sela, e so relasion avek le tre fame Franklin. Dan la deziem parti de set antretien, nou pou abord la prosenn etap de Bruno Laurette, notaman sur le plan politik. Bruno Laurette, bonswar e mersi ou pe resevwar mwa isi pou set premie interview. Bonswar Nawaz, bonswar Shakil, bonswar tou lezoditer de Télé Plus. Alor, avan ki mo demann ou ki ou leta despri ete, deza mo pe trouve ki ou detansion finn afekte ou fizikman, mo trouv ou bien megri. Mo bizin avoue, la, zordi mo pe trouv ou apre 4 mwa. Premie vi, mo pa'nn rekonet ou. Mo'nn trouv ou bien megri e ou paret bien afekte sur le plan fizik. Non, afekte, non. Ena enn zafer ki inportan ki zot konpran. Kan Bruno Laurette deor, mo kapav permet mwa fer lexersis, mo kapav permet mwa malad, mo kapav permet mwa fer mo al gym, fer tou seki mo ena pou mo fer. Donk, osi, mo ena mo bann protein ki mo pran, mo kreatinn e tou sa. Me, a laprizon, mo pena sa kantite aktivite la. Mo pa kapav permet mwa et malad, parski mo pa kone ki kapav ariv mwa ant laprizon ek lopital. Donk, ki mo bizin fer? Mo bizin adapte mwa a lasitiasion. Mo bizin drop weight, mo bizin fer mo time management, mo bizin okip mwa dan mo lexersis, e se seki inn arive. Donk, ki vedir mo'nn drop weight volonterman, kan mo sorti pou mo healthy e pou mo pa pran okenn risk de maladi an prizon. Sirtou, ou kone, par rapor a mo korpilans ki mo ti ete, si mo pa exercise, mo ti kapav riske devlop le diabet an prizon. E mwa, se enn de koz ki fer mo ti bizin drop tou sa weight la, rann mwa healthy, pou mo pa prodwir okenn toxin ki kapav vinn afekte mwa e ala mo sorti, parski seki ti pli inportan pou mwa, sete mo sorti. Parski mo konba, li pli inportan ki seki ti pe pase a laprizon laba. Donk, ki vedir mo leta de sante a la sorti, li ti primordial pou mwa. E sur le plan moral, Bruno Laurette, kan ou asize tousel dan ou selil, dan Melrose, ki ou panse? Ki vinn dan ou lespri? Mo pa ti tousel dan prizon. Laoula ti avek mwa. Ou kone, ena enn zafer ki pase, se ou time management. Mo enn personn, par rapor a mo karyer profesionel, donk, ki vedir pou mwa adapte mwa dan enn anvironnman, se mo travay. Li form parti de mwa. Mo time management li inportan. Ki vedir mo bien kapav okip mwa, mo kapav okip mo mantal, okip mo lespri. Donk, ki vedir kan mo ti al dan prizon, mo ti al laba ek enn mindset. Mo ti al laba ek enn mindset. Ou kone, ena enn zafer ki, kan ou anpe avek ou, kan ou pa'nn fer nanye, ou mantal res for sa. Kan ou'nn fer kiksoz, ou bizin pe trakase ki pe arive andeor, tansion dimoun dekouver sa, dekouver lot kiksoz, ki mo kapav inn fer par isi, ki mo kapav inn mal fer deor. Me kan ou anpe avek ou, pena nanye kapav inn afekte ou. Sof seki ou tann dir, kan ou tann dir kamarad Alkiz, kamarad Nawaz pe gagn persekision pou zot travay ki zot pe fer, kan ou gagn Shakil pe gagn intimidasion, kan ou tann dir ou fami pe gagn intimidasion, e kan ou laba, ou pa pe kapav fight kont sa. Mo bizin trouv enn mwayin pou evakye sa. Ankor enn fwa, seki inportan, si nou absorbe e nou pa evakye, se seki rann nou malad. Vedir, ou'nn swiv seki pe pase, ou'nn swiv laktialite depi laba, atraver bann dimoun ki vinn raport ou, bann pros ki vinn raport ou ki pe pase? Non, la, mo ti ena lasans koumsi avek mo radio, mo ti akrose avek mo radio pou swiv seki pe pase. Me apre osi, ou kone, kan ou ena enn bon relasion, ou kone, ena boukou linformasion osi ou gagn dan prizon. Wi. Eski ou gagn bon tretman dan prizon? Mo teni a remersie osi o nivo de laprizon tou bann prison officer, kot ti ena enn bon line of communication. Ena enn zafer ki mo pa trouv korek, mo dir zot, zot koup, zot aziste li, zot ok. Me osi seki pou mwa ti pli inportan, dayer mo dir mo remersie. Mo pe poz ou sa kestion parski a enn moman done, ou ti pe dir ou pe per pou sekirite an prizon. Non, mwa, akoz, ou kone, mwa, mo per pou mo sekirite an prizon. Si mo pran lexanp Beau Bassin, kot mo dan prizon open. Parski mo pa kone ki kapav ariv mwa. Akoz sa, mo prefer al dan enn segregation and protection unit, kot mo tousel, kot mo kone, mo kapav focus, mo kapav trouve ki pe rantre, ki pe sorti. E dayer, mwa, mo ti okip, kouma dir, housekeeping de mo selil, kot mo ti ete. Mwa, mo ti pe netway tou mo bann zafer, mo met tou bann zafer an ord. Donk, ki ve dir, pou mwa, sa kote access la, avek bann lezot deteni, parski dan enn prizon, mo travay avek laprizon, avek le prizon, me a lexteryer. Me a linteryer osi, nou kone ki bann koneksion kapav ena avek bann diferan personn osi. Me kan mo fer sa swa la, mo fer enn swa an konesans de koz kot mo pe ale e ki kapav atann mwa. Dayer, mwa, kan mo pase, mo zwenn enn deteni, toultan li dir mwa, "Tourne, lape Bondie avek twa, lape Allah avek twa." E nou apre, ou konpran? Donk, ki ve dir ki, kan ou tann tou seki pase, avek kan ou tann dir enn deteni, gard ou dan so lapriyer, e sa ve dir gran soz. Dayer, pou koumanse, mo tenir a remersie bann deteni e mo dir zot, mo'nn deza fer enn zafer pou zot. Mo'nn koz avek kamarad Nilkant Delou, pou ki kamarad Nilkant Delou rant enn constitutional case, pou ki zot kapav vote par proxy, e ki zot kapav gagn zot drwa a linformasion atraver lezourno, parski ou kapav priv enn dimoun de so liberte, me ou pa kapav priv li de se drwa fondamanto e konstitisionel. E sa, mo'nn fini fer sa avek kamarad Delou, mo'nn fini koz avek li, biento ena enn constitutional case pou rantre, pou ki bann deteni gagn drwa de vot par proxy, e ki bann deteni gagn drwa a linformasion outre ke laradio. Bruno Lorette, ou ena boukou followers. Dayer, nou trouv li lor Facebook, nou trouv li lor terin, ou mobiliz de dizenn de milie de Morisien dan bann manifestasion, nou trouv boukou dimoun vinn lakour, vinn support ou. Se matin, mo'nn tann pe sant Sime Lalimier, Kaya, Vwa ou Liberasion. Me selman, Bruno Lorette, ena enn grav akizasion provizwar, se vre, de trafik de drog ki pez lor ou. 46 kilo asiz, enn gran kantite ladrog sa, ki evalie a plizier milion de roupi. Ou pe dir ki sa ladrog la finn plante dan ou loto. La, ena de milie d'internot ki pe swiv ou la. Biensir, ou bizin al prouv sa dan lakour. Ki ou kapav dir pou konvink lopinion piblik, ki manier ou prouve ki finn plant ladrog dan ou loto? Nawaz, sa zafer la inn koumanse depi le 15 septam avek Sun Power. Kot ti ena kat sel, ti ena an premie, Armada 666, si mo pa tronpe, deziem ti ena Darren, trwaziem Akil Ramdin, katriem, kouma zot trouve, sete lor enn post Facebook. Lor enn post Facebook. E katriem, ti ena Jagai, ti ena ekrir, ki pe knock at my door, an term de, ti ena Akil Bissessar, ti ena Akil Bissessar, pa Alkiz Ramdin. Oh, sorry, hein. Sorry, se Akil Bissessar. Me to bizin fer atansion, Akil, atansion, mo dir, to lor sinkiem. Defwa, slip of the tongue can mean a lot of things. Alor, ti ena sa post de, wi, mo trouv sa foto la, lor sa koumans par la. Epi, ou pou trouve ki le 29 oktob, mo koumans fer bann denonsasion piblik dan Port Louis, kan mo koz ladrog ki ADSU ek SST, kot ena planting, kot pe rekiper larzan, kot pe pase apre 5 er a rekiper ti sak avek bann konteni ki ena, e osi kot zot protez bann sertenn personn, e mo ti met akse lor la ki apel enn drwa de pasaz lor Rivier Nwar. Ou ti fer bann grav alegasion le 29 oktob, dan ou manifestasion, ou ti dir ki ena bann gro sezi darzan ki fer, me pa tou ki deklare. Ena bann gro, ena plizier gro sezi ki fer. Ou ena bann evidence pou sa? Na, ou kone, zame mo'nn koze si mo pena nanye dan background. Donk, mo touzour, si ou trouv mwa zordi, inn bizin met 60 kilo, inn bizin met 40 kilo ladrog dan mo loto, parski mo ti anonse ki ena 40 kilo ladrog dan Port Louis ti rant lor Rivier Nwar. E koinsidans, ou trouv mem pwa ki rant, ki ena, ki'nn retrouve dan mo loto. Zordi, mo ena bann non. Mo demann mwa kifer l'ICAC pankor interoz sa bann personn la. Kifer sa dimoun la ti et relase par enn inspekter Bahadour lor parol? Ki bann dimoun, biensir, nou pa pou mansionn bann non, petet zot prenom. Enn sertenn Gregory Mike. Wi. E sa, se enn pros de Franklin. E gros posibilite, ena enn bato ki ti dan so lakour, sa bato la mem ki ti al rekiper ladrog lor La Réunion. Alors, le fameux Grégory Mike, petet le gran piblik, premie fwa pe tann sa non la, me mwa, kom zournalis, mo'nn tann sa non la depi kelke zour deza. Li paret, Bruno Lorette, vandredi 4 novam, kan lapolis aret ou, SST fer loperasion kot ou, Grégory Mike ti pe swiv ou, se ou ki bizin konfirm sa. Me avan ki nou vinn lor Grégory, vandredi 4 novam, a la mi-zourne, lapolis debark kot ou. Me dir mwa ou itinerer avan sa. Alor, sa ki mo aprann, zedi swar, le 3 novam, ou ti isi, se Dominique Raya, ti ena enn fet. Ki bann dimoun ti prezan dan sa fet la? Bon, ti ena bann artis etranze ki ti la, ti ena osi bann kamarad ki an plas, ena bann zanfan ki ti prezan. E eski Grégory Mike ti a enn distans depi isi, ti pe obzerve, dapre ou? Ransegnman ki mo ti ena, zot kanpe lor terin vag devan la, zot ale vini, zot veye lao. Ena kamera isi, kapav trouv sa? Ena kamera isi. Pou mwa, se enn de rezon ki ziska ler ki nou demande premie zour ki prodwir tou kamera Safe City. Parski si zordi li lapolis ti donn nou tou kamera Safe City, mo linosans ti pou fini et prouve, parski ti kapav repertorie sa Grégory Mike la lor la. Pou mwa, zordi, li kler e net ki lapolis zordi, li ena enn swa pou fer. Swa inosant Bruno Lorette e koupab SST, swa inosant SST e Bruno Lorette devinn le bouk emiser de tou seki kapav vinn arive. Vandredi matin, ki ou itinerer ti ete le 4 novam 2022? Kot ou ti ale? Mo tann dir ou ti al Pailles, ou ti al detrwa, kot ou ti ale? Avan mo ti al Pailles, mo ti sorti isi lamezon. Wi. Mo ti pas Saint-Pierre. Ver ki ler ou kit isi? E mo krwar ver 7 er anviron lematin. Wi. Mo al kit mo tifi travay. Mo al Curepipe, mo desann Pailles, mo pas La Tour Koenig, mo al Quatre Bornes e mo retourn lamezon. E pandan tou sa traze ou'nn fer la, ou panse Grégory Mike ti pe swiv ou lor motosiklet? Pou mwa, li enn fe, parski se bann eleman ki nou ena. E se bann eleman, si lapolis pa pou vinn prouve, nou, nou pou vinn prouve. Be ena kamera, be Safe City partou, kapav repertorie sa. Be li fasil. Kistnen ki'nn arive? Dan zafer Kistnen, ti ena kamera partou. Me ki nou trouve ziska ler? Pa'nn fer nanye pou trouve. Ou kone ki aberan, se ke se nou, antan ki ladefans, ki'nn bizin demann ki gagn sa bann prev la atraver lakour, atraver judge order. Si mo, o debi, mo pe vini, mo pe dir bann zafer, me ki lapolis ti bizin fer? Se li ki ti bizin, premie zafer ki ena, al rod tou sa bann zafer ki mo pe dir, kot mo'nn sorti, kot mo'nn ale. Se pa ladefans de vini dir lapolis, ou kone, al rod tel eleman de prev ki ena laba. Parski depi le debi, zot inn anpes mwa donn mo lanket, kouma bizin donn mo lanket, kouma mo'nn koz enn Range Rover ki ti dan stasion lakour Chemin Grenier. Wi, mo pou vinn lor la, ou mansionn sa dan ou lafidavit, mo pou vinn lor la. Mo interronp pou dir ou, wi, non, me dabor, a okenn moman ou pa finn resi, nou klian pa finn resi trouv okenn video kamera Safe City. Non, non, non. Alor, bien sir, Shakeel Mohamed, un des avocats de Bruno Lorette, egalman prezan isi. Nou pou vinn lor la kestion de kamera, Shakeel Mohamed, dan enn ti moman. Les nou pa perdi focus lor enn zafer bien inportan ki nou pe koze la. Ou panse Grégory Mike inn swiv ou vandredi le 4 novam. Still Bruno Lorette. Ou rant dan ou lakaz a Petit Verger, Saint-Pierre, ou loto rant dan enn garaz, ou al lakaz, ou pe dormi. Me kisannla pou rantre, pou rant dan ou garaz, pou kapav met ladrog dan ou box? Kouma li pou fer sa? Nawaz, mo garaz se enn open garage. Wi. Ki vedir so lakse tom direk lor enn semin. Kan mo'nn rantre, mo'nn rantre, mo'nn al dormi. Ou kone, esey imazine enn profesionel de la sekirite, li pran, sipozeman, kouma ou pe dir, ladrog, li amenn dan so lakaz. Enn pli pir, sorry, avek tou le respe ki mo ena, dezinbesil, li pa fer enn zafer parey. Ou kone, mo'nn fer boukou kiksoz ki nou apel le transfer, bouze, mo dan ladomenn sekirite, kan ou pran enn koli, kan ou pran enn dimoun, kan ou pran enn dokiman, ou pran li from point A, ou al kit li direk from point B, ou fini, ou rant ou lakaz trankil. Ki dimoun pran problem amenn dan so lakaz? Dimoun pran problem amenn pou so zanfan? E sirtou kan nou kone ki ena? Non. Zordi, kan nou'nn anonse ki ou pe donn nou enn interview, Mo finn resevwar enn lapel lor mo portab. Enn misie, li dir mwa pa mansionn so nom, li dir mwa li res Rose-Hill. Li dir mwa de zour avan ou arestasion, li ti telefonn ou pou met ou an gard. Eski ou pe konfirm sa, ou? Wi. Parski ena bann dimoun ti'nn telefonn mwa, dir mwa, Bruno, fer atansion. Ena osi bann dot personn, parski ti ena enn zafer ti pe trene. Ou kone, mo, ziska ler, mo ena trwa nom sa bann dimoun ki'nn fer sa video pou dir ki mo enn trafikan asis avek DCP Boyju. E sa trwa nom la, se trwa dimoun ki trouv dan Special Striking Team. Se enn zafer, enn plan ki'nn fer, enn plan ki'nn elabore, e sa, konfirmasion ki mo'nn gagne, mo'nn vinn dan le radar, se kan mo'nn mansionn de nom, de zabreviasion, SJ e TG. Wi. Wi, me, ekoute, ou dan ou lakaz, ou garaz, li open, mo dakor, me enn dimoun rant dan ou garaz, ouver ou box, met 46 kilo asis, pou sertin dimoun, li inpe difisil krwar sa, Bruno Lorette. Wi, avek Eski travay la inn fer laba, dapre ou? Mwa, mo dir ou seki ena. Se enn zafer ki'nn fini et predispoze kot mwa, sou leskalie. Ah wi? Se bann ransegnman ki mwa mo ena. Vedir, ou garaz, li open, li. Wi. Kan ou rantre, ou rant an aryer? Kan mo rantre, mo rant an aryer. Ou rant an aryer e ou, Ena enn lespas ant ena enn lespas, apre ena leskalie. Ena leskalie. Vedir, ou pe dir mwa ki avan mem ou vini, ladrog fini. Li kapav, ena de, mo pou donn ou de opsion. Wi. Enn, li kapav fini et fini predispoze kot mo leskalie e ki zot met li dan mo garaz. Mo dir ou kifer. Se Special Striking Team ki'nn pran mo lakle loto, ki'nn remet mwa. Dir mwa, pran ou lakle loto, nou al veye, nou al get ou loto. Sa loto GR12 la, wi, konbien lakle ena? Mo ena enn sel lakle. Me ena enn duplicate. Parski pa ti ena duplicate la. Wi. Kouma sa dimoun la dir mwa ti ena enn sel lakle ki mo'nn gagne. Wi. E mintnan, kan mwa, bann la inn donn mwa sa, mo dir bann la, ou kone, mo lakle inn deplase, mo pa ti met mo lakle la. Wi. Mo dir li, mo pa pou trap mo lakle, parski mo lakle inn finn et deplase. Li ti avek mo portfey, mo rod mo portfey, mo dir mo portfey kot ete? Mo portfey inn disparet ziska zordi. Ar so kas, ar so kart tou. Ah bon? Ou mazinn ou, ziska ki kote nou'nn ale? Ziska portfey osi, sa lakle la so doublure. Wi. Dapre ou, li avek kisannla sa? Mo pa kone. Ninport kisannla kapav vinn gagn li. Me mintnan, seki Ou ti aste sa loto la avek enn kourtie. Enn kourtie. Wi. Ok. Li donn ou enn sel lakle. Li donn mwa enn sel lakle. Ok, depi kan ou ena sa loto la, ou? E loto la, mwa, mo panse anviron 1 an ou mwins, kelke soz koumsa. Me ou pe soupsonn kisannla ki'nn plas sa ladrog la dan ou, le fameux Grégory oubien lot dimoun, kisannla ou pe soupsone? Pou mwa, la posibilite e le Striking Team ou an konplisite avek le Grégory ou le Striking Team limem. Mo pou dir ou kifer. Parski kan bann la inn amenn mwa lor mo leskalie, mo get mo loto, mo lok ti'nn ouver, mo loto ti ouver. A okenn moman ki kan bann montre mwa mo loto, mo loto ti ferme. Mo portier ti ouver, kan mo portier ouver, ou gagn lakse ar so box, ou kapav fer seki ou anvi ladan. Deziem zafer osi, ti enn loto 19 19 mars 16. Wi. E sa loto la, ti ena enn loto SST sa. Ti ena mem sak poubel ki ti retrouve dan mo loto, dan sa 19 19 mars 16 la, enn loto Grena, enn hatchback. Me SST pe dir li'nn filme tou loperasion li. Ou'nn gete bann zimaz la ou? SST ki'nn filme. Seki mo fer, ou kone, mo'nn insiste depi le debi. Mo pe dir, vinn montre mwa enn full. Unedited. Unedited. Mwa, mo dir session, enn full rush. Depi zot inn arive, ziska zot inn amenn mwa Port Louis. Ki nou'nn trouve? Ki mo'nn tande? Mwa, mo pa ti anvi gete, mwa. Parski mo tann ti ena bout bout, mo panse ena ant 2 segonn e pli boukou, mwins ki 2 minit, mwins ki 2 minit. Se seki nou'nn trouve, sekans ki zot inn swazir pou fer nou montre. Me enn full video ti pou vinn montre mo inosans zordi, e ti pou montre kisannla ki'nn fer sa planting la. Ou kone, si mwa, Mo fer, mo pran lexanp, si sa ti pou mwa. Li montre enn full video. Ki fer ou bizin select? Montre tou seki pase. Okontrer, ou'nn filme, ou'nn koumanse, ou'nn rantre, ou'nn gagn tou kouma li ete. Be ki ou pe rode plis ki sa? Ou pe montre mwa bout-bout, mo pe dir ou montre full la, mwa, kouma rantre ki'nn vini. Montre mwa full ki mo koupab la. Me pa pe kapav montre mwa ki mo koupab. Zot pe montre mwa zis seki zot inn trouve. Kifer zot inn montre mwa zis ti bout la? Pou zot vinn dedwann zot. Mo pe explik ou enn zafer ladan. Mo vinn lor sa sezi swadizan fizik zot inn trouve sou mo matla la. Wi. Ou kone ki bann-la inn fer sa? Inn kof mwa. Wi. Ena de ofisie inn rant dan mo lasam san mwa, demann mwa kot mo pe dormi. Zot rant dan mo lasam, alor ki mo pa dan mo lasam. Zot resorti. Alafin, sa mem ofisie la, li dir mwa, "Alim mo lalimier." Mo dir li, "Non, me tir rido la." Seki li fer, li demont mo labazour, li verifie si pena kamera ladan, li tir de glob la osi, li pran li, li ale, pou et sir ki pena kamera ladan. Apre, li dir so koleg la, "Aster nou soulev matla la." Wi. Me si ou pa'nn plant nanye, be ou pran kamera la kom prev kont mwa. Ou pa bizin pran, ou pran eleman ki kapav vinn inkriminn sa dimoun la ou destroy ou. Sa revolver la, finalman, pou kisannla ena, ou garson so ADN aparaman ti lor la. Pou kisannla sa revolver la? Mo pou vinn lor la, mo pou vinn lor la. Wi. Sa dimoun, kan li'nn rantre, ki mo'nn aprann apre ki'nn trap mo garson, li met li asize la, sa mem dimoun ki ti ena fizi la dan so lerin avek bal la, sa. Parski kan li'nn kit mo garson, li'nn al rant direk, mem dimoun ki'nn trap mo garson, li'nn al rant direk dan mo lasam. E kan li'nn pran li, li'nn met li laba, otomatikman li pou gagn transfer of ADN. Donk, kouma mo dir ou, tou seki inn arive a et premedite, de A à Z, et planifie. Ou trouv enn dimoun, ou rantre, pa'nn mont, pankor montre mwa warant. Fini kof mwa. Rant dan mo lasam san mo prezans. Li al dan kwin ki ena. Li fer seki ena pou fer. Nawaz, mo enn firearm instructor international. Ok? Si mo bann zelev tann mwa, tann dir inn gagn enn fizi kot mo lipie, zot riy mwa. Parski kifer? Si mo ti ena enn pistole, si zame mo ti ena enn pistole, enn fizi, premierman, mo ti pou fer li legalman. Parski mo ti ena, mwa, mo ti ena permi pou transbord bann zarm militer dan Losean Indien par rapor mo metie ki mo ti pe fer. Ki vedir mo pa ti bizin nanye ilegal. Me deziem zafer, seki mo'nn aprann toultan mo zelev. If you have a gun, you keep it at hand. You don't keep it at feet, sinon you fini mor. Bruno Laurette, kifer ou ena enn telefonn sateliter ou? Ki ou fer ar sa? Mo telefonn sateliter, mo ti servi sa 7 an de sela, kan mo ti lor bato, parski kan, a lepok de la piratri, mo ti asir lasekirite de sertin bato dan le tranzit de Losean Indien. E sete pou call bann UKMTO, ki vedir kan bann Marines ki dan le paraz a Dubai, donk pou le kominikasion ant, dan lazonn de piratri. Également sur ce plateau, les deux avocats de Bruno Laurette, Maître Shakil Mohamed et Maître Ruben Moongapile. Messieurs, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir Nawaz. Shakil Mohamed, d'abord, la décision de remettre en liberté provisoire ou klian, Bruno Laurette. Alor, semenn pase, kan lakour de Moka ti akord la liberte kondisionel, la reprezantant du biro du DPP ti fini signifie so lintansion pou fer lapel, e le DPP ti ena ziska zordi lindi o pli tar pou loz so lapel. Me finalman, le DPP pa finn fer li. Biensir, nou pa'nn gagn deklarasion du DPP limem. Eski ou, kom avoka, ou panse ou kapav donn nou enn explikasion legal a set, mo apel enn revirman de sitiasion, kot le DPP pa fer lapel? Au fait, ce n'est pas quelque chose de nouveau dans nos professions. Ce n'est pas la première fois ki, au moment ki enn dimoun gagn kosion, deza, mwa, Ruben e lezot kamarad avoka, nou ti fini prevwar enn senario parey. Nou pa ti diskit li petet an detay, me nou finn deza inform nou bann klian e bann lafami ki ena enn posibilite. Nou ti pe diskit lor la. Kifer? Parski ena enn seksion de lalwa lor kosion a Lil Moris ki dir ke o moman ki enn dimoun gagn kosion, le reprezantan du DPP ou le komiser de polis kapav fer enn reket ki pa larg li, pa neseserman Bruno Laurette, ninport kisannla ki gagn kosion, pa larg dimoun la, parski nou ena, nou an vwa de preparasion enn aplikasion pou fer enn review, pou reget sa ruling la, parski DPP panse li pa korek ditou. E kan sa finn arive, sa finn presiz seki nou ti panse pou arive, Ruben e mwa nou'nn diskite. E nou panse, nou, ke sa n'a rien d'anormal, hein, li enn zafer ki arive. Par kont, mwa, Ruben, nou finn diskite. Nou pa dakor ditou avek sa lalwa la. Lalwa la an limem, pou nou, se enn lalwa antikonstitisionel. Kifer? Parski kan enn mazistra donn kosion, li inakseptab pou ki enn brans de lexekitif, le DPP, dapre lakonstitision, li tom sou brans de lexekitif, enn brans de lexekitif vini, vinn dir enn mazistra, aret sa ruling pou larg li la, napa larg li. E mazistra, lalwa dir, shall, oblize swiv seki sa reprezantan la dir. Li pena ladiskresion. E ena plizier case de la Cour suprême, du Privy Council, enn bann gran case ki ena, se lafer Koirati, ki enn zirispridans, ki vinn dir ki kan lalwa fer, ou pa kapav fer lalwa, le parlman pa kapav fer lalwa kot li pe tir ladiskresion avek enn mazistra. Dan case Bruno Laurette, malerezman, la mazistrat pa ti ena le swa apart fer seki le reprezantan du DPP fer. E le reprezantan du DPP, kan li finn objekte, li finn fer seki lalwa permet li fer. Mem si lalwa li unconstitutional, pou mwa, li pa enn lalwa ki an reg avek lakonstitision, parski li tir ladiskresion de la min du mazistra, li pena diskresion, lerla li bizin vinn enn rubber stamp de seki du biro du DPP anvi, sa se enn lot deba. Me nou pa ti surprise ditou, Nawaz, e nou ti atann ki pou ena li. Me par kont, mo rapel, dan enn bann intervansion Ruben finn fer se zour la a lakour, li finn fer enn intervansion tre, tre eklere. Li finn dir a la radio e a lapres, li finn kominik, e mo krwar formelman osi, li finn ekrir le biro du DPP, e li finn dir, rekonsider zot pozision, napa fer lapel, lir le minutes of proceedings, lir le zizman konvenableman, pran tou lezeleman an konsiderasion. E azordi, kan nou finn tann le reprezantan du DPP an kour, biensir, le DPP pa'nn fer enn konferans de pres, me le statement ki finn lir an kour de la par du reprezantan du DPP's office, se enn statement de la par du DPP ki finn konfirme ke li finn swiv lapratik, lalwa permet li fer sela, li finn fer exakteman seki lalwa permet li fer. Me ena dimoun dir ki ena bann sispe gagn bien enn kantite boukou mwins ki dan le ka de Bruno Laurette, me ki zot pa gagn bail. E ena dimoun pe poz lakestion, mo trouv lor social media, me ki manier Bruno Laurette gagn kosion dan enn ka de 46 kilo, alor ki ena bann dimoun ki gagn bien tigit ladrog ar zot ankor an rimann? Kone, mo pou dir ou enn zafer, mo pou donn ou mo lopinion personel, mwa, dakor? Ruben, mwa e nou kamarad Nilkant, Anoop, nou lager, nou lager, nou donn nou tou, nou maximum pou reprezant Bruno Laurette. E mo ti a kontan klarifie kiksoz, hein. Ena boukou dimoun, bann move lang ki pe vinn dir ki swadizan Bruno Laurette finn pey bann avoka avek proceeds of crime. Hein? Bruno, to kapav konfirme la? Non, mwa, seki mo pou dir, seki tou bann avoka ki vinn avek mwa, se bann avoka pro bono. Enn sou zot pa'nn pran avek mwa, okontrer, zot depans bien plis dan zot prop pos e dan zot prop fami. Alor, mo ti a kontan li klarifie sa, hein, parski pou nou, mo dir toultan, mwa, Ruben, ek tou nou bann kamarad, Nilkant, Anoop e ot dan lonb, dakor? Cheville ouvrière, nou kamarad Ruben ki la. Nou finn fer li par pasion. Nou konvinki ki ena planting. Nou konvinki. Wi, res a prouve ankor. Mo kapav dir ou enn zafer, ou'nn poz lakestion a mo klian. Ou finn dir li, me kouma ou kapav etablir sa? Me mwa, mo demann sinpleman enn soz. Comment se fait-il que lor sa bann parsel la, pena enn sel anprint de ki ke se swa? Premie kestion. Si kikenn finn manipil enn parsel ladrog kelkepar, kikenn bizin enn lanprint. Mem si lamwatie enn lanprint, mem si enn bout enn lanprint, sa osi pena. Non, pena personn so lanprint? Pena. Deuxièmement, comment se fait-il that no prints were found on the car boot? Pou kapav met ladrog ou ninport ki zafer dan enn box. Bizin lev box. Bizin lev li. Ou pa kapav fer li par mwa mazi, ou fer li rant dan box san ouver box la. Pena lanprint lor box. Sa osi pena. Aster pena ADN lor box, pena ADN lor ladrog, pena lanprint lor ladrog, pena lanprint lor box. Donk sa ve dir ki kikenn inn met legan, inn ouver sa? E mo ti poz enn kestion, lapersonn ki finn reprezant Misie Rajaram, nespa? Mo finn poz enn kestion, eski finn gagn legan? Tou dimoun inn riye dan lakour kan mo dir eski finn gagn legan kot Bruno Laurette. Petet Bruno mem pe dir, be ki li pe rod dir mwa. Me ofet, mo ti anvi kone si Bruno Laurette ti ena kik legan ki li finn met dan so lame pou ki li kapav hide his prints or block his ADN. Me enn zafer lor seki Shakeel pe dir. Tou ofisie SST ti ena legan kan ti vinn kot mwa. Ok. Tou ofisie SST ti ena legan, depi bann SST ki ti lor leskalie e ki ti ena akse kot mo loto, ziska seki inn rant dan mo lasam, seki inn pas par lafnet, tou ti ena legan. Legan ble, legan ble nwar. Petet, ki fer alor? Petet enn zafer ki inportan mo razoute lor sa. Parey kouma Bruno pe dir ou ki tou bann ofisie SST ti ena legan dan zot lame. Me eski se lapratik kouran dan tou bann landing ki zot al fer, zot met legan? Mwa, ou'nn trouve kot Akil Bissessar, vwala, pa ti ena legan. Kot Bruno Laurette, pe dir ki ena legan. Dayer, dan zot prop video mem, pou trouve ki zot ena legan. Mo panse, si Bruno pe dir zot met legan, savedir zot tou bizin ena legan. Me mwa, si mo dir ou, zis apre arestasion de Bruno Laurette, mo ena evidans ki zot inn al enn lot plas, e mo ena video la, ki personn pena legan. Shakeel Mohamed, pandan le weekend, donk, finn ena bann akizasion tre grav kont le DPP. E mwa, personelman, premie fwa mo trouv sa, ki avan le DPP bizin pran stand, ena bann atak kont li lor paz de Sun TV. Mo pa kone, petet zot inn fini gagn ransegnman ki le DPP pa pou fer lapel. Bann akizasion tre grav kot le DPP inn bizin fer enn depozision a lapolis. E se pa premie fwa ki ena bann depozision ki fer kont Sun TV, antan ki avoka de Bruno Laurette, parski inn mem dir ki ou, Shakeel Mohamed, inn swadizan donn kas DPP, et cetera. Bann akizasion extrememan. Dir nou bann dimoun ki pe ekout nou zordi, dapre sa post Sun Power Sport TV la, mo donn 25 milion roupi le DPP. Wi. Non, me bizin, mo kone, bon, me nou riye, 25, alor, pa dir, wi, bann akizasion tre grav. Alor, le DPP inn fer enn depozision a lapolis, donk ki ou atann mintnan? Parski, bon, le Sun TV, eski pou resi al kone ki deryer le Sun TV? Gete. Mwa, mo finn lev dan lakour ansam avek nou kamarad Monga Pillay, nou finn poz lakestion lor Sun Power, se pa Sun Power TV. Kifer nou finn poz kestion la? Kan Bruno finn koumans so intervansion taler la, atraver ou kestion, Nawaz, ou finn poz li enn kestion e li finn koz ar ou enn post ki ti ena lor Facebook. Sa post la vinn de la mem sours, Sun Power TV. Wi, de septanm. De septanm 2022. 22. Le 15 septanm. E letan mo get sa post la, mwa, mo finn al get post la, mo finn get so paz sa Sun Power TV la, ki mo'nn trouve? Mo finn trouv enn paz ki klerman enn admirater, enn pros de MSM, le Mouvement Socialiste Militant. Ou Morisien, mo bliye mo mem kouma li, ki li ete. Le MSM, le parti o pouvwar, ok? Orange. E li pa enn koinsidans alor, difet ki ou finn adopte le mem sig, savedir le soley, Sun Power TV. E kan ou get bann friends ki ena ladan, lor so paz, se tou bann dimoun ki oranz. Mo pa fer referans a kouler oranz ki ou'nn mete zordi, Nawaz, se pa sa, me non, se pa, inpe, se pa sa, non? Non, se pa oranz, se rouy, sa, se rouy, sa. Dakor. Se rouy, sa, hein. Se rouy. Petet lalimier la ki pe fer li paret oranz. Mil fwa rouy. Bon, mem si se oranz, pa fer nanye. What's in the color? What's in the color? Me pou Sun Power, there's a lot in a color. Right? Kan ou gete. E kan ou get tou bann post ki li'nn mete, li anti lopozision, anti momem, anti tou bann dimoun ki kont le pouvwar, bann opozan. E kan nou finn poz lakestion an kour, finn gagn bann obzeksion de lapar di reprezantan di DPP, li ena drwa obzekte. E mo dakor ki, biensir, lamazistra pa la pou rant dan le detay de lafer. Me kan ou get Sun Power TV, ki ti pe fer? Ti pe dir, a lepok, savedir an septanm, an novanm, li'nn aret li, an septanm, ti fini dir ou pou gagn arete. Next, wi. Savedir, non selman il est proche du pouvoir, non selman li enn dimoun ki kontan le MSM, me li ena enn pouvwar mazik pou kone ki pou ariv li an novanm. Wi, me tou sa, me tou sa, Shakeel Mohamed, kan ou prezant sa devan enn kour de zistis, li ena enn pwa legal? Me biensir, li ena enn pwa legal, me seki pli ankor ladan, se ki ou rapel toultan, si se pa, mo pa tronpe, le manm di gouvernman, lapolis finn konfirm ar nou ki ou ena enn enn inite o sin di Central CID ki an permanans pe monitor le rezo sosio. Pou ki fer? Pou fer an sort ki pena okenn ekar ou okenn violasion de lalwa lor rezo sosio, pou atak enn dimoun san okenn rezon, pou fer ladifamasion. Me la, kan sa video la inn sorti sur les réseaux sociaux, Sun Power finn rod, inn fini dir pou aret li. Non selman lapolis napa ankete ladan, non selman les enquêteurs de la Central CID pa finn fer okenn lanket an se ki konsern Bruno Laurette, Sun Power, ki dir pou aret li depi septam, e non selman sela, sa Permanent Committee ki pe monitor le rezo sosio, a okenn moman pa finn trouv kwa ke se swa a dir pou al rode kisannla sa Sun Power TV la, kifer pa pe aret li, kan finn al osi lwin pou atak lamazistrat de Lakour de Moka, finn al osi lwin pou atak le DPP, finn atak mwa osi, me mo dir, e enn ansien sef ziz. E dan lafer Kisen osi, li ti atak lamazistrat Vidya Mungroo-Jugurnath. E zordi, sa boug la, ankor pros di pouvwar, lib pou mars marse, pou vwayaze, kom sertin ki abitie vwayaze malgre swadizan bann manda dare, me lib, lib pou vwayaz kouma li anvi, pros di pouvwar, e azordi, mo pe dir ou li, e mo pe dir ou li lor ou program zordi, la Central CID napa finn ankete kouma bizin pou rod etablir linosans de misie Laurette, ki finn cover bann bout kot ti bizin ankete, par exanp Sun Power TV, e non selman sela, kan Bruno finn dir ou taler la, finn ena intimidasion kont ma personn, lintimidasion n'arrête pas. E sa intimidasion la sorti de la part de sertin zofisie di Central CID ki, pandan ki mo pe reprezant Bruno Laurette, pandan, mo terminn lor la, pandan ki mo pe reprezant Bruno Laurette, finn vinn mem rod gagn bann diary fe Youssouf Mohamed pou vinn moulougande, pou vinn invant kiksoz kont mwa, le biro de Youssouf Mohamed, e bann avoka dan mo biro pou vinn fer mwa per, pou napa reprezant Bruno Laurette. Sa mem Central CID. Alors, le Sun TV, Sun Power, on y reviendra après dans une autre émission. Maître Mooroongapillay, toutaler, Bruno Laurette finn dir ki enn denome Mike Gregory, posibleman, inn swiv li le jour de son arrestation, le vendredi 4 novembre 2022. E li rakont nou so itinerer, li ti al Pailles, li ti al plizier landrwa. Me la, kom avoka, eski ou demann zanketer al secure tou bann kamera Safe City pou gete eski ti ena enn motosiklet ki pe swiv li? Parski si, lor bann zimaz Safe City, nou kapav trouv bann zafer, nespa? Nawaz, avan mo reponn ou sa kestion la, mo ti anvi reazir a ou kestion presedan konsernan enn video kot finn ena alegasion grav kont le biro di DPP, kot pe tret le DPP de narko-DPP, kot pe tret avoka ladefans, DPP e Bruno Laurette kom narko-team. Mo pou dir ou ki mo ena linformasion la depi samdi ver le 4 er. E sa video la pe sirkile par enn o grade de la MBC. Dir li fer kes kont mwa, mo prouv li kisannla. O grade de la MBC. O grade de la MBC. E biensir, pros di pouvwar. Tre pros di pouvwar. Si ou pou get MBC, vandredi, zot pe koz FIU inn dir bizin sezi misie la so bann zafer. E si sa vre, se tre grav, sa. Sa se enn. Me se vre. Deziem, zordi, eski finn ena enn fair coverage? Zero, zero konsernan Bruno Laurette azordi. Kot nou pe ale? Nou pey 150 roupi pou ki dimoun fer montaz kont sertin dimoun. Li tre, tre grav. Mwa, mo interpretasion lor sa, se ki zot finn kone ki le DPP pa pou reazir, e kan DPP finn dir par so statement dan lakour zordi ki zot finn analiz le 311 paz e ruling de la magistrat, ki zot deside pa pou al de lavan avek zot bail review. Mo sir ki bann dimoun pros di pouvwar, zot finn deza okouran ki le DPP pa pou ale. Mo sir zot ena sours partou. E a sa moman la, ki zot rod fer? Zot esey zet labou lor biro DPP, esey zet labou lor mo kamarad Shakeel Mohamed ki finn travay kor e am dan sa kes la ansam avek tou lekip legal, vinn dir ki swadizan li finn pey DPP 25 milion. Pe akiz enn ansien sef ziz ki swadizan li ki finn ekrir zizman. E sa dimoun o plase dan MBC la, limem inn koumans sirkil sa, e apre kelke zer, sa inn al lor Sun TV. Enn tigit avan, zot inn rod esey manipil lopinion piblik, zot inn esey manipil, zot inn esey interfer avek mazistra. Ena dimoun finn avoy bann let dan sertenn lapres. Ena dimoun inn avoy foto pe montre Misie Bruno Laurette pe kas enn poz lor enn bato. Me Premie Minis mem, limem ti devan so dan kokpit, eski enn pilot? Savedir, ena bann fors okilt. Seki mwa, mo pe vinn dir ou, ki nou finn idantifie. Ki mo pe fer ou, nou idantifie. Nou finn idantifie. Mo pou al enpe pli lwin. Seki sa loperasion ki zot finn fer la? Al esey manipil lespri dimoun pou Misie Laurette pa gagn bail. Esey zet labou lor biro DPP. Esey zet labou lor mazistra. Esey zet labou lor mo kamarad Shakeel Mohamed. Ki fer tousala? Pou ki DPP, dan wikenn, sanz so desizion pou dir ki li pe disosie zot avek Bruno Laurette, avek lamazistratir, li pe pran so desizion. Zordi, nou pe loz bail review, nou pe loz lapel, donk nou pe fer kes la. Alor la, Bruno Laurette finn obtenir so liberte sou kosion, me la, le gro travay res mintnan pou fight the case. Non, alor, avan, li inportan nou terminn lor la. Mo konpran nou bizin bouze. Me li inportan ki kan yer mintnan, mo trouv enn intervention de la part du chef du gouvernement ki vinn dir ki li tre trakase, trakase, e ou get so bann mo bien, so body language, mo tre trakase, ki ena bann mafia finn infiltre bann institision. Pa mwa ki Premie Minis, twa ki Premie Minis. Si mafia finn infiltre institision, be to ena enn gro problem. Savedir ki to pe dormi o volan. Ena mem bann otorite, si mo pa tronpe. Bann otorite. Me mwa, mo kestion ki mo anvi kone, li bizar ki Pravind Jugnauth fer sa statement la, e la première question, ki lotorite ki li ti pe mansione? Eski li ti pe fer referans o biro du DPP? Parski li ti kone, eski se le ka? Li ti kone ke le biro du DPP deza finn fini pran so desizion pou pa ale de lavan avek le review? E se sa la menas indirek. Si se sa le ka, mo trakase de Pravind Jugnauth anver enn lotorite ki li pran le soin de ne pas mentionner. Eski se le biro du DPP? Eski nou pe al rant dan enn sitiasion de konfli avek le biro du DPP de la part du chef du gouvernement, parce que le bureau du DPP n'a pas fait ce que le chef du gouvernement voulait ki li fer? Alor, non, enn sel zafer mo anvi razoute lor sa. Nou konpran enn pwin mari inportan. Imazinn ou si ti al de lavan avek enn prosecution commission. Oh mon Dieu. Ki ti pou arive? Se lamor. Mo reponn ou kestion ki nou pa'nn resi reponn. Lor Safe City. Lor Safe City, se Misie Laurette, de le premie zour ki mo'nn zwenn li, sa mem premie instriksion ki li'nn dir mwa, ale ekrir komiser de polis, demann Safe City, e li fer bien latansion, li dir mwa, to koumans demann apartir le 19 oktob, ziska mo arestasion. Li dir, demann Safe City, demann Intelligence Traffic Surveillance Camera, demann Judge's Order pou gagn tou bann call in, out, mesaz, ensi ki data session. Parski ena bann call lor WhatsApp ki deroule. Dakor. Alor, dan enn ti moman, nou pou abord avek Bruno Laurette le dosie Franklin. Ki e Franklin? Ki relasion Bruno Laurette ti ena avek Franklin? Franklin finn fer sertenn akizasion kont Bruno Laurette. Bruno Laurette finn zir enn affidavit, finn koz enn Range Rover, finn koz d'enn rankont ki li'nn gagne avek enn reprezantan de lanbasad a la vey de son arestasion. Donk, nou pou abord tou sa apre set poz piblisiter. Reste branche, nou a Calodyne e nou pe fer linterview de Bruno Laurette. Nou repran dan 2 minit. Clearances, clearances, clearances. Premier clearances de l'année chez Batimex et Metric, avec des promotions incroyables et prix exceptionnels. Faites vite, stock limité. Offre valable jusqu'au 12 mars, seulement à Phoenix Central. Consultez notre page Facebook pour plus d'infos. Batimex, passion for quality. Bienvenue chez I Am Computers. La kot nou ena le plezir pou prezant zot enn mikro an se moman. Kouma zot trouve, regard, ena bann difil la ki avek mwa. Sa mikro la, li doub, de personn kapav servi li anmemtan. Nou kapav fer bann interview, nou kapav fer bann live Facebook. Vreman, li enn bon lavantaz. Nou donk a Kalodine, à la résidence de Dominique Raya, la compagne de Bruno Laurette. Kouma zot kone, Bruno Laurette, apartir 8 er aswar, li pa kapav sorti. Donk, se pou sa ki nou fer le deplasman isi pou cette toute première interview ki Bruno Laurette pe akord nou apre so liberasion sou kosion. Alor, nou finn koz an premie parti, Bruno Laurette, lor la journée fatidique du 4 novembre 2022, ou finn donn pa mal de detay e ou finn evok le fameux Mike Gregory, ki ou dir li enn pros de Franklin. Seki amenn nou a Franklin limem. Franklin, le gran piblik pa ti tro konn li, ti pe tann dir le roi de l'Ouest, enn denome F. Epi limem, li vinn de lavan, li donn enn interview au Défi Media Group e avek enn lot group de press. Par la suite, nou al aprann ki li finn kondane a La Réunion pou 7 an de prizon pou trafik internasional de stipefyan depi zilie 2021. Ti ena enn manda dare kont li avan 2021, posibleman depi 2019. Me antretan, Franklin ti pe sirkile libreman. Mo premie kestion, Bruno Laurette, ki ou relasion ti ete avek Franklin? Bon, li pa ti enn relasion. Mo pou explik ou exakteman kouma mo'nn konn Franklin. Apre lamars du 29 out 2020, mo panse petet sete ver oktob ou novanm, kelkepar koumsa, mo ti pe koze avek enn kamarad a Koto Rafin, kot marsan koko, kot legliz. A enn moman done, li'nn aret avek nou. Li'nn dir mwa, to pe amenn enn konba mari serye, to konba korek. 2 minit, hein. Li dir mwa, mari serye ki to pe fer, li'nn ale. Lerla, seki li'nn pran, mo panse kot laba mem, kot Ladjou, petet an out ti ale. Li'nn pran so, savedir kot legliz, Koto Rafin, li'nn tourn agos, li'nn ale. Sa, sete premie fwa mo trouv li, mem pa 2 minit. Apre, pandan peryod de konfinnman, kan konfinnman ti'nn vini, mo ti pe bizin bann berso pou enn shelter. Mo ti fer enn apel sur Facebook. Ti ena kelkenn ki ti kontakte mwa, li dir mwa, "Kone, mo ena enn poultri. E mo vann bann poul fre osi, a De Beau Bassin." Li dir mwa, "Be, mo kapav donn twa enn douzenn de berso." Mo dir, "Ok, pena problem." E lamem personn, li'nn al pey li dan enn magazin a Beau Bassin. Mo'nn al rekiper li a Beau Bassin, ok, mo'nn distribie, mo'nn done. Pe de tan apre, lapersonn, mem personn, hein, li, ki ti ena poultri, dir mwa ena poultri la, li sonn mwa, dir mwa, "E si to bizin kiksoz, fer kone pou konfinnman, trouve bann travay ki nou pe fer, prepar bann food pack, tousala." Dir mwa, parfwa nou ena poul mem. E sirtou, dir mwa, an sa peryod la, lotel pa ti pe pran poul, ki vedir zot ti an sirnonb. Dir mwa, zot pe bizin tue parski bann poul la pe pran groses, zot pe kontign nouri. Donk, mo ti gagn, lerla, ti donn mwa bann poul fre, e ena bann poul sirzele osi ki nou ti distribie, nou ti fer bann packing avek diri. A enn moman done, la, mo poz li lakestion, mo dir li, "Be, kot to gagn sa bann zafer la?" Lerla, dir mwa, non, dir mwa, Franklin ki ena sa. Mo dir, "Ki Franklin?" Li dir mwa, "Franklin Rivière Noire." Lerla, mo dir li, "Be, donn mwa nimero telefonn Franklin, mo telefonn li, mo remersie li." Lerla, mo telefonn li, mo remersie li, mo dir li, "Mersi pou ki li'nn avoye. E nou pe kapav ed dimoun." Deziem fwa mo zwenn Franklin, sete pandan konfinnman, mwa avek mo lekip, nou sorti ed bann dimoun lor Riambel avek lor Sourinam. Nou'nn aret enn restoran a Bel Ombre, kot nou'nn manze, nou'nn dezene. Franklin ti vini avek, li ti monte, ti ena mo krwar omwin kat, sink transpor, bann Raptor e ot. Linn travers, linn arete, linn gare de lot kote laplaz, linn travers semin, linn vinn get mwa. Linn vinn get mwa, li pe koz avek mwa, la mo dir li mersi, mo dir li, li dir mwa ki rol, ki larout. Mo dir, we, me nou sorti Sourinam, nou sorti Riambel, nou al ede. Lerla mo pe explik li, mo dir li, nou koumans pey dan Sourinam, nou fer bann kantinn popiler ki nou koumans fer dan sertenn rezion, kouma Valedi, kouma La Cure, e La Cure, okontrer, nou fer pli enorm ki sa, osi avek lapwi de madam Cathy Giraud, e ki azordi, La Cure ena enn sant. E la mo explik li ki mo pe fer. Mo dir li, ou kone, pou lane prosenn, e nou pe prevwar pou, kouma dir, fer enn food bank pou larezion de Rivière Noire. Me mo pankor travay so bidze. Lerla li dir mwa, be, pena problem, be, pas get mwa kan to mont lor Lagolet, nou koze. Lerla li, enn zour mo mont lor Lagolet, mo pase, mo koze. Lerla mo, enn mwa, mo panse enn mwa oktob, enn an apre mo pe koze la. Enn mwa oktob, mo pase, mo koz ar li. Lerla mo dir li mo proze tel, tel zafer. Lerla li dir mwa, me pena problem, kan to pare. Mo dir li, la desam, to kone, nou pa pou kapav fer nanye, petet lane prosenn, mo get enn ti kou. E trwaziem fwa mo zwenn Franklin, se mo ti sonn li, mo ti pas get li. E par rapor a sa proze la, mo explik li, se trwa fwa ki mo zwenn li. Bruno Laurette, eski Franklin inn finans ou dan lepase, inn donn ou kas? Franklin zame inn donn mwa kas. Franklin, seki inn fer, inn aste bann kiksoz pou li donn nou. Li ena enn value. Savedir li ti avoy bann manze pou donn bann dimoun. Li inn donn larzan pou aste bann kiksoz pou bann dimoun, me zame li finans Bruno Laurette. Dan interview ki li inn akord a Défi Média, wi, enn moman done, li mem montre so portab tou. Li dir aparaman li ena enn mesaz. Portab la touzour ankor avek li la, non? Be la, mo tann dir zot pe servi portab 800 roupi Nokia la. Mo pa ni ekout lot portab la, ete, sa enn lot zistwar. Me Franklin dir ki ou, Bruno Laurette, ou ti pe rod ant 75 000 ek 100 000 roupi par mwa avek li. Ki ou reponn a sa? Kone, kan mo ti telefonn Franklin, kouma li ti dir mwa, kan mo ti zwenn li a Lagolet, li dir mwa, kan to pare, to sonn mwa, to fer mwa konn nou bidze. Nou bidze pou, kouma mo dir ou, nou bidze pou le food bank, pou larezion, li ti varye enn montan de 200 000. Wi. Ki vedir, ena ki nou ti gagn bann goods direkteman, me nou ti mank enn montan de 100 000 roupi, sete le bidze. Me dan so mesaz ki li mete, ki li dir ladan? Lor mesaz la, ki ena? Ot ki seki mo ki'nn dir la? Sete enn bidze, enn bidze ki vedir boukou dimoun kontribie. Li pa pe dir ki mo demann li, mo dir li, donn mwa sa kas la pou mwa, donn mwa sa kas la pou tel purpose, donn mwa sa kas la parski mo bizin sa kas la. Non. Wi. Me ou konfirme, ou'nn demann li sa kas la, me selman pou bann proze. Non, mo pa'nn demann, mo pa'nn donn li sa. Mo dir li, mo prezant li enn bidze pou le proze. Wi. Me zame mo dir li, donn mwa sa kas la pou sa proze. Enn bidze de, li kapav ant 75 a 100 000 roupi. Ok. Pou le proze. Wi, kel proze? Enn proze de kantinn popiler e de food bank pou larezion de Rivière Noire, parski nou ti pran de Bambou, Case Noyale, Coteau Raffin, Pointe aux Sables, Sourinam, nou ti repertorie apepre 200 personn ki ti dan le bezwin, kot nou ti pe bizin kapav siport enn food pack de 1000 roupi mansielman. Bruno Laurette, depi plizier mwa, mem avan ou arestasion, mo tann boukou dimoun poz kestion, be kot Bruno Laurette gagn kas? Bon, nou gagn enn eleman de repons an kour kan lansien anbasader de Moris an Malezi, se Ishan Patel, finn revele, li donn ou 30 000 roupi. 30 000 roupi par mwa depi 2000, Oh, bon, sa fer 1 an edmi, 2020? 2 an, wi. Wi, apepre. Apar li, kisannla ki finans ou? Ena de lot personn, normalman, ki donn mwa enn montan de 20 000 roupi. Wi. Apre, parfwa, kapav ena enn dimoun, kouma ena enn events ki zot kontribie. E osi, mo kouma ou, mo kontan swiv football. Wi. E mo kapav dir ou ki mo'nn gagne osi an term de football lane dernier. Betting? Lor betting. Oh, wi. Mo pasione de football. Ou fer betting souvan? Li pa souvan, me kan mo trouv enn lekip inn perdi kat fwa, lor sinkiem fwa, mo zwe li, mo rod trwa lekip ki'nn perdi trwa fwa dafile, mo zwe li, mo gagn li. Mo pa kasiet pou dir li. Mo'nn deza, lane, mo'nn gagn de montan de plis ki 120 000 roupi lane dernier. Ena enn trwaziem resi ki ti dan mo portfey, ki bann inn perdi, enn resi gagnan. Ah bon? Wi, kan bann striking team ti vinn kot mwa. Donk, li koumsa. Ah. Petet ziska ler ti kapav tous sa montan la. E, okontrer, mo ti kapav partisip osi, donn bann dimoun osi, met lor mo kosion osi, mo ti kapav fer li. Ou ti gagn konbien avek sa resi? 124 000. Mo ena de resi, ti ena 124 000 avek enn resi 14 000. Ou pe akiz striking team ki'nn pran sa? Mo pa pe akiz zot, mo pe dir zot inn pran li. Mo pe afirme ki zot inn pran li. Bruno Laurette, ou gagn bann donasion, ki manier ou asire ki larzan ki ou pe gagne, li enn larzan prop, li pa larzan sal, li pa larzan ki provenir di trafik de drog. Donk, li parey kouma se bann biznesmenn. E parey, mo pran exanp, le trik de, mo retourn a Franklin. Kan mo ti fer avek bann kamarad, ti ek lor Franklin. Li dir mwa, pena okenn kes ladrog isi a Moris. Mo premie zafer mo demande, eski sa bann dimoun ena kes ladrog? Li dir mwa, pena okenn kes ladrog. Dir mwa, ena enn kes, dir mwa, se enn kes, enn de kes Wounds and Blows, bann zafer koumsa. Mo dir, ok, Wounds and Blows, ok. Me pena nanye ki ti vinn dir ki ti ena kit eleman. Leleman deklanser dan lafer Franklin pou mwa, se te kan bann personn de Rivière Noire. Ou kone, zis apre Labaliz, ena enn semin kote gos, ki al ver Lesalinn Koenig. Non, Sato Koenig. Salinn Pitot. Lesalinn Pitot. Sato Koenig. Bann personn vinn la, dir mwa, tourne leswar, ena bann zenn ki lor kwad vinn kraz bann kamera. Se bann dimoun sipozeman de Franklin, e ki met bann lapintir lor bann kamera. Dir mwa, parski ena bann aktivite ilisit ki pas dan tou sa rezion la, li la. Donk, enn dimoun get mwa sa, dir mwa, zot dir mwa, enn, mo dir, ok, mo dir, zot sir, mo pa aret. Kan mo gagn deziem lot dimoun, ou kone, mo ti al manz enn burger Au Morne. Ok. Enn baz, mo mari bon burger Au Morne. Ok, mo ti al, ti ena bann squatter, zot lakaz ti kraze. Ler mo pran ransegnman, mo dir, ey, tel dimoun pa vinn par la? Dir mwa sa, si li vinn par la, bate gagn. Mo dir, kinn arive? Dir mwa, pe touy bann zenn par isi. Lerla, mo koumans fer mo lanket. Mo get dan larezion, mo koumans pran bann ransegnman ki mo vini, bann kamarad ki dir mwa, ki a lexteryer, koumans vini, koumans met tou bann zafer, mo koumans bann eleman ki vini. Letan mo pa dir mo ti pran 3 mwa konze, e 3 mwa konze, pa asize lakaz sa, 3 mwa konze politik la. Se pou mwa konsantre mwa lor sa travay ki mo ena pou mo fer la de intelligence gathering. Kan mo pran tou sa la, mo vini, mo koumans asanble. Inn amenn mwa ver seki ena. Si mo pran le risk, mo koz enn Range Rover. Ou kone, Bruno Laurette, zame li pou rann li konplis d'enn akt ilegal. Enn dimoun li kapav finn ed mwa. Ok? Me si demin mo trouv li dan enn aktivite ilegal, zame mo rann mwa konplis. Toultan mo pou al atak sa, sirtou si il s'agit de l'avenir de nou bann zenn. Mo trouv sertin komanter lor social media, mo anvi kone kouma ou pran sa, e mo trouv ena dimoun ekrir, be Bruno Laurette, li viv lor donasion li. Eski ou santi ou ofanse avek bann komanter koumsa? Non, mo pa ofanse, ou kone, mo pran enn exanp. Mo dir kom enn dimoun, li travay, bon, ok, li gagn saler lafin di mwa, se enn kestion de dignite, nespa? Donk, ou viv lor donasion. Nawaz. E kouma ou pran sa bann komanter la? Mo dir ou enn zafer. Seki mo ti'nn travay, mo'nn donn dimoun. Parski ki fer, mo enn dimoun ki viv de tre pe. Ou kone, ena enn zafer dan lakretiente, li dir nou, là où est ta richesse est ton cœur. Seki mo'nn fer, kan mo'nn pran apre Wakashio, mo ti fer enn promes lepep, ki mo pou aret mo konba lexteryer e mo pou fer mo travay pou zot. Se seki mo'nn fer. Mo'nn respekte li ziska azordi. Mo'nn respekte li ziska pou mem gagn 40 kilo ladrog dan mo box. Ki vedir mo enn om de parol. Pou mwa, mo'nn ed boukou personn, mem boukou dimoun mo pa kontan dir li, me pou sa fwa la mo dir li, mo'nn al mem ed bann frer misioner de la Charité o Kenya. Mo'nn viv dan Kibera kot mo'nn tir bann zanfan dan bann slum, avoy zot dan bann boarding school. Me si mo'nn fer sa aletranze, be kifer mo pa kapav ed mo pei? Mo ed mo pei parski si mo trouv mo pei pe sibir enn lopresion de enn gouvernman dominer, enn gouvernman e enn, kouma mo dir, enn pouvwar ek enn sistem pouri e koronpi, eski mo rann mwa koupab de, eski mo rann mwa osi konplis de sa? Non. Mo ena enn swa. Swa ki mo fer enn, swa mo dir, ok, bann kamarad ki mo ena, mo pe viv koumsa. E se pa bann dimoun ki mwa mo'nn al rode, hein. Se bann dimoun, Bruno dir mwa, vini, to pe amenn enn konba, nou ed twa dan to konba parski nou kone ena depans. Nou kone seki to pe fer pou dimoun. Se sa ki'nn arive. Pou mwa, li pa enn laont pou mwa. Parski ki fer, mo dimoun, mo kapav viv de tre pe. Zordi, ou trouv mwa mo parey, demin mo pou ena, mo pou parey, apre demin, mo kapav ena plis ou mwins, mo pou touzour parey mwa. Parski mo rises, li trouv dan mo leker. Mo rises, li trouv avek sak Morisien ki mo ena. Kan sak Morisien aret mwa, koz ar mwa, donn zot sourir, donn zot lakolad, donn mwa zot benediksion, e sa, li pena value, sa. Eski kelke zour avan ou arestasion, ou ti zwenn Franklin dan enn lotel Au Morne? Mo dir ou enn zafer. Dernie fwa mo'nn zwenn Franklin, mo krwar sete oktob 2021. Ah bon? Wi. Osi lwin ki sa? Osi lwin ki sa. si Franklin koumans fer bann revelasion, li, a son tour, li zwenn affidavit, li koumans fer bann akizasion kont ou, ou pre pou defann? Definitivman. Wi. Definitivman. Donk, ou mintenir ki ou pa'nn gagn finansman personel de lapar de Franklin. Bruno Lorette, ou'nn zir enn affidavit, il y a quelques jours de cela. Mo trouv bann zafer bien serye dan sa affidavit la. Ou'nn koz enn Range Rover e ou'nn dir ki horsepower sa Range Rover la, li ti an posesion garson, ou'nn met sa dan affidavit zire, li ti an posesion du fils du commissaire de police. Ou sir seki ou pe dir? Mo sir, mo ena, parski mo ti telefonn li e li'nn avoy mwa le horsepower. Kouma sa inn arive? Sa Range Rover la pou kisannla an prinsip? Range Rover la, li anrezistre lor nom enn konpagni. Wi. Ok? Donk, kan enn kikenn inn kontakte mwa, li dir mwa, to kone sa Range Rover la, posib se le Range Rover de l'actuel commissaire de police kan li ti dan le SMF. Ki mo devwar? Eski mo net balans sa koumsa ou mo al counter check? Non, antierman, Nawaz, pou bann dimoun ki pe swiv, e mem mwa, kan ou pe koumans dir, Bruno Lorette koumans dir Range Rover, li inportan ki dimoun konpran, me quel est le relevance enn Range Rover? Exactement, ouais. Quel est le relevance? Fer enn koz, sa, quelle est la pertinence de ce Range Rover? Mo pou vinn lor la, la. Non, li inportan to koumans sa avan. Ale, ok. Ofet, sa Range Rover la, ti ena et dan lakour de stasion Chemin Grenier, ti ena Ladjou Savanne ki ti fer enn stop and search lor La Prairie, e ti ena Franklin et enn Seselwa ladan, avek enn nimero paspor 182410. Ok. Ok? E si swadizan, inn trouv 525 000 roupi dan sa loto la, e mem dan zot OB, zot ti mansione ki sa de personn la, no calling, e money kept at office for pending inquiry. Pou bann dimoun ki pe kapav swiv nou, OB ve dir enn occurrence, dan occurrence book, dan occurrence book lapolis. Ena enn lantre. Ena enn lantre ki'nn fer par lapolis. Par lapolis. Kan no calling ve dir ki sa bann dimoun la, se zot pena travay. Zot pena travay. Me zot dan Zot dan Range Rover e ena 525 000 roupi ladan. Ok, e sa horsepower la, li avek? Kom mwa, mo gagn sa linformasion ki sa loto la. Avan mo vinn lor Franklin la, hein. Kom mo gagn linformasion horsepower laba, mo counter check. Parski mo pa kapav balans sa pou enn personn san ki mo verifie. Letan mo kontakte le garson du commissaire DIP, mo dir li, "Eski sa loto la pou to papa sa?" Li dir, "Parski mo gagn ransegnman." Li dir mwa, "Non, Bruno, sa transpor la pa pou mo papa, me mo gagn request pou gete kouma kapav help pou tir sa loto la dan stasion Chemin Grenier, li avoy mwa horsepower la." Me si, pou li kapav anvoy mwa sa, fode ki ena eleman la. Ok. Me ou pa pe akiz li de kwa ke se swa, ou? Non, mo pa pe akiz li de kwa ke se swa. Seki mo pe zis dir, kouma mo sours linformasion inn vini. Mo sours linformasion par rapor o horsepower inn vinn de garson DIP, me mo pa'nn akiz li de kwa ke se swa. Ni ou pe akiz komiser de Non, ni mo pe akiz komiser de polis. Mo pe fer zis le lien, kouma mo gagn sa linformasion, sa horsepower la, kot inn sorti pou vinn avek mwa. Ou finn osi mansionn enn operasion ti fer o Morne, an debi oktob 2022, o Morne, Rivière Noire. Dan Rivière Noire. Kot ti ena enn kamion ki servi. Enn kamion ki sarye bef, ki finn servi dan sa operasion la. Ou'nn poz lakestion pou kisannla sa kamion la ete. Ou ena ransegnman ou? Mo ena ransegnman e mem mo ti pou poz lapolis lakestion, eski li vre pou dir ki sa kamion la ti amenn bann dimoun la dan kazern? Ki zot inn arete la, swadizan. Wi. Donk, mo pou repoz lakestion la osi, ankor, eski le komiser de polis kapav vinn konfirme, eski li vre pou mo dir ki sa transpor la, li pou Franklin sa e ki SST inn servi li? Me avek sa bann dimoun la, ti ena ladrog dapre ou ransegnman? Dapre mo ransegnman, sa bann dimoun la, ankor kan ti avek ladrog. Se Mike Gregory ki'nn pran enn bato, inn tir sa ladrog la lor enn lot bato e inn remet sa bann eleman SST direkteman. Be kifer inn aret sa bann dimoun la alor? Be kisannla ki pou al pey sa bann lezot zafer la? Be kestion ki nou bizin poze, kestion ki bizin. E se bann kestion, se bann zafer ki mo pe atann bann la vinn demann mwa. E se mem ki inportan ki vinn met devan lapolis. E ladan, seki inportan ki nou konpran, sa lekip ki'nn arete la, konbien kilo ki ti dir ti ena avan? 100 kilo. Apre, vinn apepre Konbien vini? 58? 50, apepre 58. E 42 kilo la, kot inn ale? Me eski kan zot arete, zot pa fer enn estimasion, petet apre kan peze, non? Pa enn estimasion, li peze. Li peze, sa. Wi. Li peze, mo pa kapav fer estimasion, mo dir ena sa. Se enn zafer ki'nn peze. Me kestion zordi, 42 kilo la, kot inn arive? E sirtou, ki deal ki'nn ena e ki deal ki'nn kapav ena ant Mike Gregory, Franklin ek SST? Me se misie Mike Gregory la, li paret enn eleman kle dan tou lafer la, dan lafer Bruno Laurette, dan lafer Franklin. Vedir, si mo konpran bien, sa dimoun la sipoze. Si sa dimoun la sipoze, ena boukou dimoun dan lapolis ferme. Ah bon? Kot Gregory ete dapre ou ransegnman? Parski ou paret bien ransegne ou. Be Gregory ankor pe navige, so bato ankor dan so lakour, seki ransegnman ki mo ena. E osi, li dan Moris? Ebe, bizin demann lapolis Camp de Masque. Kot li ete? Be, bizin demann enn ti kou. Kifer Camp de Masque? Be, ou pou gagn li laba. Bizin demann, mo krwar ti ena enn inspekter, si mo pa tronpe, ti arete, ti donn li enn release lor parol. Wi. Be tou sa bann eleman la, bann repons la. Parey kouma repons dan Mike Gregory, li trouv dan lame lapolis. Repons lor Franklin, li trouv dan lame lapolis. Repons mo inosans, pou vinn zistifie mo inosans dan lame lapolis. Me ant mwa ek lapolis, ant mwa ek SST, ki lapolis pou proteze? Zordi, kestion ki mo poz mwa, eski lapolis pe bizin protez Franklin akoz mwa? Eski lapolis pe bizin protez Mike Gregory akoz Bruno Laurette? Me, e dan nimero 14, ena enn lot F ankor. Ankor F? Ankor enn lot F dan nimero 14. Dir mwa, Alan Ganoo pa dir li pa kone ki ena de F dan so nimero, dan nimero 14, 40 an li laba. Ou dan enn lakaz, ou pa kone ki frekant ou lakaz. Anfin, kan ena boukou F dan, parski se enn gran sirkonskripsion la. Ah, me enn F la, li trouv inpe plis la, ou trouv dan rezion Quatre Bornes. Ah bon? Kapav poz osi Tania Diolle ek Sandra Mayotte kestion la. Rasinn Franklin, li trouv dan pouvwar. Tantakil Franklin, li trouv dan lapolis. Dapre ou ransegnman, eski Franklin inn finans sertin politisien, dapre ou ransegnman? Ou kone, mo pou kifer mo dir ou, Alan Ganoo, avek bann lezot depite, pa kapav dir ki li pa konn Franklin. Franklin so demi-frer, dapre mo ransegnman. Non, Alan Ganoo dir li konn li. Non, se ki mo pe dir ou la. Me selman li dir, li zir lor latet so zanfan, zame li gagn kas ar Franklin. Se ki mo pe dir ou, ki zot pa, mo dir, akoz sa ki mo res lor la, ki zot pa kapav dir ki pena koneksion ant Franklin ek lepouvwar. Sirtou kan demi-frer Franklin, dapre mo ransegnman, ti dan District Council. Eski ou trouv District Council pa pena kontak ar pouvwar ou? Konpran kot mo pe rod dir zot, sistem la, ziska ki kote li ale. Alor, Gregory, donk, ou panse DCAC pou bizin met lame lor li, parski, kan mo pe ekout ou la, ou pe dir li pros avek Franklin, donk, posibleman, li bizin anket lor so, lor so, se lakestion ki mo poz mwa. Ziska ler, kifer, mo informasion dir mwa ki l'ICAC pe rod li depi lasemenn dernier e pa pe gagn li. Pa pe gagn li? Non. Me parski li pa anvi ki dimoun gagn li. Ou rezon ki pe dir li, li ankor Moris? Mo rezon, mo dir, mo rezon li ankor la, si bann la kapav trouv li. Me mintnan, kestion ki nou bizin poz nou, kan enn dimoun fer silans osi lontan ki sa, kisannla ki pe protez li? Kisannla ki pe les sa? Wi. Limem zot apel Ti Mike? Si ou pe dir. Non, mo pa kone. Mo tann boukou zafer, mo dir, mo ena de F sa kout la. Bon, bliye de F, nou vinn lor, a lavey de ou arestasion Bruno Laurette, ou met sa dan ou lafidavit, a Trianon, ou al zwenn enn reprezantan lanbasad Lenn. Ki li'nn propoz ou? Ou kone, se pa premie fwa ki mo'nn zwenn li, an. Mo'nn zwenn li enn, de, trwa kou avan. Me ou kone, donk, sa personn la, se enn personn ki li okip intelligence gathering pou lanbasad. Ok. Ki vedir, lozikman, li bizin vini, met ou an konfians. Ou kone, li pa vinn direk ar ou, li. Li vinn met ou an konfians, li vini, amenn ti boutey wiski, li donn ou. Me mwa, mo rete, mo res trankil, mo roule, mo fer, mo pa konpran travay la, mwa osi. Me kom nou'nn vini, ena de zafer ti sinp. Premie kestion li poz mwa, li dir mwa, "Why you don't work with MSM?" Wi. Mo dir li, "Political suicide." Li riye, li dir mwa, "I understand." Li ofisielman enn reprezantan de lanbasad? Li'nn vinn dan enn Toyota Rush, kouler gri, avek enn plak kor diplomatik ladan. E mo ena zwenn li dan so loto. Donk, ou pe dir li'nn propoz ou travay pou le... Pou le gouvernman, mo'nn refize. Ok, donk lavey ou arestasion, hein? Wi, sete a 18 er sur le parking de Misie Bricolaz. Dan ou lafidavit, ou'nn mem dir ki li'nn propoz ou, atraver enn konpagni sekirite, infiltre enn lot lanbasad? Wi. Lanbasad de Chine? Lanbasad de Chine, e mem li'nn demann mwa, "If you know good and bad person in Africa." Mo dir li, "Why?" Li dir mwa, "Non, si ena kit personn, kouma dir, ki bizin retrouve, ki'nn kit Lenn, e si mo ena bann sertin kontak." Mo dir li, "Nou bizin get enn kou." Me nou konversasion ti'nn aret la, parski nou sipoze rezwenn apre. Mo dir li, "Bon, we'll talk about it later." E pou mwa, mo ti'nn aret la mem. Parski kan li'nn koumans vinn nou MSM, li'nn koumans vinn laba, parski mo ti fini trouve ki tournir sa pe pran. E sirtou kan li dir mwa, "You know, our government work with government, we give the government money each time they ask." Sa, sete kler. E osi, seki ti'nn dir mwa, li dir mwa, "If you work with MSM, we will take care of you financially for the election." Kestion ki mo'nn poz mwa, si mwa, Bruno Laurette, inn ariv mwa, be konbien dimoun inn deza gagn sa avan? Konbien parti politik inn deza gagn sa propozision la avan? Si dimoun la demin vinn deny ki li'nn dir ou sa? Li kapav deny, mo dir, check tou kamera ki ena laba. E kifer, pou ki rezon li vinn zwenn mwa, enn personn de lanbasad vinn zwenn mwa, pou ki rezon? E mem li deza invit mwa kot li, mo kapav dir ou kot reste tou. Non, ou'nn al dan so lakaz? Mo'nn al dan so lakaz tou. Me si ou zwenn li plis ki enn fwa, Bruno Laurette, wi, ena dimoun kapav dir ou ti pe rod fer enn deal ar li. Kone, kan enn dimoun zwenn ou, ou bizin kone ki li pe vinn vande ou. Me kan enn dimoun inn ariv sa sitiasion kot li vinn dir ou kiksoz ki ena la. Ou aste. Swa ou aste, swa ou bizin, kone, lontan zwe, mo kone, mo pa kone, mo ti zwe boka, mo pa kone, mo tann dimoun zwe kart, savedir ou bizin aste pou kone ki ou pe gagne. Se seki mo'nn fer. Parski la, seki arive ladan. Mo osi, mo dan lasekirite. Me pou mo konn bann eleman ki ena, mo bizin avans bann pion, mo kone ki kapav ena deryer. Me se seki mo'nn fer, anfet. Pou trouv mwa zordi, inn ariv tou seki mo'nn arive la. Ena enn rezon. Kifer inn dir mwa servi mo background pou kapav infiltre lanbasad de Chine? Parski mo ti travay pou Huawei. Huawei, se enn de pli gran konpagni sekirite ki ena de Chine. Mo ti asir lasekirite di some Lazi Pasifik a Macao pou Huawei. Donk, pou mwa, ki pli fasil pou rant laba, se par rapor mo background, mo kontak ki mo kapav ena atraver sa. Kelke tan sela, depi ou selil, ou ti ekrir enn let, ou dir lepouvwar ti propoz ou 40 milion, si mo pa tronpe? 45. 45 milion. Wi. Swa ou aksepte sa, oubien ou al terminn dan simitier, enn zafer koumsa? Seki ti propoz, dir mwa, seki ti propoz mwa dabor, dir mwa, tourne sa konba to pe fer la, ena de opsion ladan. Swa simitier, swa prizon. San ki ou revel le nom de la personne. Wi. Mo kapav dir ou, se enn avoue pros di pouvwar, e mo ti zwenn, enn avoue pros di pouvwar, mo ti zwenn li lor Windsor Beau Bassin. Enn avoue pros di pouvwar, mo ti zwenn li lor Windsor Beau Bassin. Enn zom, enn fam? Se enn zom. Avoue pros di pouvwar. Wi. Donk la, mo krwar ena enn ti travay pou al fer de sa kote la. Kouma dir mwa, san ki mo devwal li, mo pa anvi devwal li osi, e mo deza... Parski dan lafidavit, ou pa met sa la. Mo pa met sa. Se pou sa ki mo pa pe, wi, wi, mo pa pe mansionn bann non. Bruno Laurette, nou pou koz politik enn ti moman avan ki nou close sa antretien la. Pa pou tro retenir ou, parski la, apre 4 mwa, ou pe retourn kot ou, mo panse ou bizin les ou inpe trankil osi. Nou get bann prochain move sur le plan légal, Roumen Moungapile. Alor, ki so bann prosenn etap la, o nivo de la defans legal de Bruno Laurette? Premie kiksoz ki nou pou bizin asize gete, ou pou rapel ki vandredi dernie, Madam Dominique Raya inn al fer enn deklarasion o Kazern Santral, parski li'nn gagn sertenn informasion ki le profil de Bruno Laurette pe kit sertenn group apartir di 5 zanvie. Le WhatsApp. WhatsApp. Alor ki telefonn pa an posesion de Bruno Laurette. Alor ki telefonn an posesion de lapolis. Wi. Telefonn e SIM. Telefonn e SIM card, le de an posesion de lapolis. E lapolis, seki li pe rod fer, li pe pran sa obi la, inn ouver kom complaint against police. Non. Ena unauthorized access. Lapolis pou bizin anket ladan e non pa zet boul la lor IPCC. Apre IPCC pou vinn dir ki zot pena lozistik, kouma dan enn lot case, e re-ranvway labal. Donk, nou pou ena bann reprezantasion ki pou vini. Nou pou demann osi ki kominik nou tou bann footage, parski lapolis, i paret ki zot pa interese pou fer travay la. Enn inspektris inn dir, mem bann dimoun ki nou dir nou bann opponent, finn dir zot pa interese pou anket dapre wishes de la defans. Sa finn dir an kour, sa. Finn dir an kour sou serman. Donk, nou pou ekrir let, e dayer finn ena enn ruling ki fer nou konpran ki sa bann eleman dinformasion la, zot ti bizin disclose omwin dan le 30 premie zour ki pa finn fer. Ofet, seki nou pe anvi fer osi, nou diskit sa, mwa ek Ruben, longman. Mo bizin dir ki mwa ek Ruben, se premie case nou travay ansam. Wi. E mo espere li pa pou le dernie, hein, parski vreman se enn plezir travay ek Ruben. Plezir osi. E nou partaz ziska for tar, hein. Parfwa pena time, hein. Nou partaz depi for tar, nou. E seki deranz nou, ofet, se ke latitid de lapolis. Mwa, personelman, mo konpran ki nou anvi ki lapolis ankete. Me mo pena okenn konfians ki lapolis pou ankete. Mwa non pli. Mo ena enn sertitid ki lapolis pa pou ankete. Mo ena plis ki enn sertitid ki lapolis pa interese ankete pou etablir kwa ke se swa ki pa al dan lintere de lapolis. Alor, lasolision, se kwa? Se seki boukou dimoun poz nou lakestion, kwa fer? Lasel institision an ki mo ena konfians ziska ler, se le zidisier. Sir. Lakour siprem, lamazistratir, le zidisier, le biro di DPP. Sa se bann institision an ki mo ena konfians. Alor, seki mo panse bizin fer, e la mo refer a enn solision ki enn fwa, dan enn konversasion, feu Youssouf Mohamed ti dir mwa, li ti remarke li osi ki ena boukou zafer ki lapolis pa ankete. Par exanp, bann deklarasion ki bann opozan o gouvernman done, pena lanket. E souvan defwa, ou pou trouve ki Pravind Jugnauth dir, si ou ena kiksoz, al donn lanket. Me parski li kone lanket pa pou fer. Alor li dir ou, al laba, al, kouma dir, al rant dan garaz. An dot mo, mwa, mo kapav dir ou ki feu papa ti pe dir mwa, bizin fer. Se met enn case devan Lakour siprem, le ziz an sanm, kont le komiser de polis, to come and show cause, pou vinn dir le ziz an sanm kifer ou pe refiz anket dan A, B, C, D. Parski nou pa bliye enn zafer. Lakonstitision dir ou ena laprezonpsion dinosans. E kan ou ena prezonpsion dinosans, ou napa kapav, kouma dir, ou pran Bruno Laurette, ou tou bann lakize, ou koumans enn lanket lor li ki klerman, kouma Bruno Laurette so defans dir, planted drugs. Apre, ou dir li, pa donn ou version, parski kan mem ou donn ou version, mo napa pou ankete. Ou finn demann, Bruno Laurette finn demann, Ruben pou rapel, li finn demann komie kamera CCTV. E nou finn dir bannla dan lafer Kistnen, 30 zour apre li efase. A sak fwa ki nou finn demann ki nou kapav vizionn sa bann kamera CCTV la, finn dir nou pa ankor gagne, pa ankor gagne, pa ankor gagne. Ce n'est qu'après 30 jours dans la cour de Moka ke lofisie Rajaram vinn dir finn gagne. Me, mo trouv li premierman bizar. Comment se fait-il apre 30 zour, pa finn deleted, me to finn gagne, me dan lafer Kistnen, pa finn gagne. Pa finn gagne, premierman. E dezieman, si ou finn gagne, kifer ou pa finn montre sa ziska ler, Misie Bruno Laurette, pou kapav rasir li ki ou pe ankete dan labonn direksion? Me Shakeel Mohamed, ok. Lamazistrat de lakour de Moka finn akord laliberte kondisionel a Bruno Laurette, enn koz de drwa konstitisionel a laliberte, me lamazistrat, dan so ruling, finn dir ki ena matier pou enn prima facie dan case Bruno Laurette. Bien sûr. Alor la, le main case, se la, la. Lamazistrat finn dir kwa? Finn dir ke the nature of the evidence is strong. N'est-ce pas? Wi. The nature of the evidence, se kwa? Lanatir de laprev. Me si ena prev finn falsifie, si ena prev finn invante, si ena ladrog finn plante, me li kler ke the nature of the evidence is strong. Ce n'est pas le rôle de la magistrate de venir dire à ce stade qui a planté, qui n'a pas planté. You will have to prove everything in court. Mo kapav rasir ou enn zafer. Mo inpasian pou sa kes la vinn lakour. Parski pa bliye, ah, mo kapav dir ou enn zafer, I'm having a great time. Mo pe trouv mem enn exse de konfians kan mo pe Non, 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 non. Mo kapav dir ou enn zafer. Ou fer Bruno Laurette riye. I am having a great time. Mo pou dir ou, krwar mwa kiksoz. Ena enn zafer dan lakel sa statement DPP la, so reprezantan, vinn dir zordi. Li vinn dir de memwar, ki li pe dir lapolis fer dilizans lor lanket. Non selman sela, an kour a mo ka, le reprezantan di DPP ti refiz rant dan sa zafer kot lapolis pa pe rod donn nou bann eleman. Parski mwa, mo konvinki d'une chose. Le prinsip de drwa dir ki ou pa kapav gard enn akize, ki ninport kisannla ki arete, dan lenwar, ou kasiet bann eleman li, ou napa donn li lezeleman, ou gard enn opasite, ou rod dir swadizan ou pe ankete dan lespri de la Konstitision de Lil Moris, me mo napa pou dir ou ki mo ena, ki mo pena, mo pa pou montre ou kwa ke se swa. Set espri ki klerman antidemokratik, le biro di DPP pa kapav dakor ar sa. Mo konvinki ki bann avoka di biro di DPP, bann avoka de ladefans, bann ziz, bann mazistra, nou tou lor mem longer dond, ke fairness of process dir ki you cannot hide elements from the accused and the defense. E se presizeman seki lapolis finn fer. Zot finn kasiet bann eleman, zot finn montre zot tre ekonomik avek bann efor danket. Laprev, demann Bruno Laurette. Kifer zot refiz montre nou the unedited version of the video ki finn montre sa search la? Dezieman, ou pa trouve ena kiksoz anguille sous roche? Comment se fait-il ki enn warrant finn signe pa par mazistra de lakour de Moka, pa par mazistra de lakour de Moka, zot ti kapav, an plin semenn, an plin working hours, ou al pran mazistra, ou dir li, mo bizin enn warrant pou al kot misie Bruno Laurette. Pena okenn mazistra ti pou refiz ou. Kifer pa finn al get okenn mazistra? Ale, rat. Fer petet si zot inn al get mazistra, mazistra inn bloke, pa'nn gagn letan al get li, ou mazistra okipe. Zot inn fer enn sirintandant, ou kikenn sign li, enn high official de lapolis. Me kifer pa finn al get mazistra e finn swazir pou ki lapolis mem sign sa? Robin, ou ena kiksoz a azoute lor la? Seki Shakeel inn dir, li inpasian pou ki nou fight the case. E kouma ou kone, nou nonb dinformasion ki nou ena, toulezour li sirkile, toulezour nou gagn nouvo informasion, e nou kapav dir mem pa enn tier ki nou servi. Ah bon? Mem pa enn tier ki nou servi. Ou pe rod Grégory osi la? Nou kone kot li ti ete, nou kone kot li finn ete, nou kone osi kisannla ti pe protez li, pe anpes lapolis gagn li, tousala nou kone. Dakor. Bruno Laurette, nou koz inpe politik. Mo panse politik inn mank ou inpe, non? Depi dan prizon, ou pe swiv laktialite politik. Non, politik, li pa'nn mank mwa, me selman, li fer mwa pran konsians de kiksoz. Ok. Se ki le pouvwar avek lakonplisite de lapolis ek de Mike Gregory, inn rod fer seki leper ti fer avek Gaëtan Duval. Mo pa pe dres enn paralel, mo pe zis montre dimoun kot ti'nn arive. Nou ti pe rod fer introdiksion penn de mor pou Sir Gaëtan Duval. Me aktielman pou Bruno Laurette, pena soz, pena penn de mor, me ki kapav donn li enn penn kapital. Sa se paralel ki mo'nn fer politik ant seki inn arive avek leper ek seki pe pase avek lefis, ki 10 fwa pli pir. Alor, dan kelke mwa, sipoze ena eleksion minisipal, ena mem panse ki nou kapav al direkteman dan eleksion zeneral, nou pa kone, sa prerogativ Premie Minis. Alor, eski la ou ena le prosenn eleksion zeneral an tet, ou ena ou stratezi politik, ou kone ki ou pou fer? Bruno Laurette, eski ou pou lans enn parti politik? E lans pa enn parti politik, mo pa kone a se stad la, parski nou ti deza ena enn parti ki ti la. Me mwa, seki inport mwa azordi, se ki se ne ke demin ki mo pou asize. Ou kone la, mo bizin gather tou information ki ena. 4 mwa mo pa'nn la, mo'nn vini, mwa mo'nn sorti Melrose, mo'nn vinn Lakour, sorti Lakour, mo'nn vinn, mo'nn al Kazern Santral, e Kazern Santral, mo'nn al stasion Goodlands, met kol, mo'nn vinn la direkteman. Ki vedir mo pa'nn gagn letan mem asimil seki pase e kone ki direksion ki ena, ki pena. Me seki mo kapav rasir ou, d'une façon ou d'une autre, mo pou bel e bien prezan sur la scène politique. Me mo pa ankor kone. Ou rapel seki Anerood Jugnauth enn fwa dir dan enn interview? Li desann depi airport, li mem Premie Minis. Li dir, li dir sa pou mwa, ti pou lor si mo ti konn ferm mo labous. E le gro problem, ofet, de Bruno Laurette, se ki mo pa kapav, mo bizin dir, se ki li enn dimoun ki deranz, Kifer il dérange? Parski li dir laverite anfas. Ena boukou dimoun ki napa kontan set verite. Il dérange. E se sa le problem. Bann dimoun ki napa asize, kouma dir, nek fer tiatwa, il dérange. Wi. Bruno Lorette, eski ou pou kandida dan prosenn eleksion? Wi. Definitivman. Pankor kone sou ki banier ou... Non, mo... Ou paret bien pros avek Navin Ramgoolam, non? Mo pros avek tou, avek boukou dimoun. Mo pros avek Shakeel, mo pros avek lezot, mo pros avek tou dimoun. Ou kone, mwa, mo enn personn ki travay, mo pran lexanp avek Shakeel, avek Ruben, nou kouran pas parski fer enn feeling, parski nou santi ki, kouma dir, enn konba komin. Wi. Enn konba komin kont linzistis. Azordi, seki nou pe bizin, seki nou pe bizin bann dimoun ki kapav al afront sa linzistis, sa lopresion ki ena la, e liber lepep. Nou koz 55 an lindepandans, me kestion ki nou bizin poz nou zordi, eski nou bann institision indepandan? Eski finansierman nou indepandan? Eski politikman nou indepandan? Ena boukou lindepandans ki nou bizin koze lor noumem e kestionn noumem lor sertenn kiksoz ki pe pase. Alor, Bruno Lorette sera candidat, ou'nn fini reflesi lor enn sirkonskripsion kot ou panse, Sirkonskripsion, mo ena plizier an tet. Wi. Me selman, kouma mo dir, mo bizin get la deza enn. Mo ena enn sertenn restriksion a 500 met de laplaz. Wi. Me ou pa kapav naze la? Mo pa zis naze, mo pa kapav mem al fer jogging lor laplaz. Wi. Donk, ki ve dir ki mo bizin pran konsiderasion bann fakter ki mo ena azordi. Alor, leswar ou pa kapav sorti, ena curfew, donk, me eski dan lazourne ou pou tenir bann rasanbleman, bann aktivite politik? Non, mwa, ou kone, Nawaz, kan mo get tou sa bann restriksion ki'nn arive la, mo pran li pozitif. Mo dir ou kifer. Pandan 2 an edmi, 3 an, mo'nn sakrifie mo lafami, mo prezans avek mo lafami pou tou Morisien. Kan mintnan, bann la dir mwa to nek arive, 8 er to bizin rant lakaz. Mo pa pou kapav dir Dominique to nek arive, e demin ti mama antan ale ankor mo rantre la. Ki ve dir mo pou ena enn zafer ki mo pou bizin rantre. Ki ve dir, kelkepar, inn amenn mwa enn sertenn otodisiplinn pou prepar mwa pou sa eleksion la. Bien kontan la. Donk, mo ena sa enn. Deziem zafer mintnan, mo pou resevwar, mo pou rezwenn mo bann dimoun, mo ale, mo pou zwenn zot dan lazourne parey. Pena nanye ki pou sanze. Non. Sof ki mo bizin, mwa, zis readjust o nivo mo letan. Me mintnan, zot dir mwa, lapolis inn donn mwa enn telefonn, ok? Non, lapolis ki donn ou sa? Non, lapolis inn donn mwa, mo gagn telefonn, me dir mwa gard enn telefonn a me kote, wi, avek so GPS, avek tou so bann zafer, zot pou call mwa anytime, zot konn kot mo pe bouze, kot mo pe ale. Mo dir zot mersi, parski kifer zot donn mwa enn bodyguard. Demin, Mike Gregory osi rod fer kiksoz ankor kot mwa. Zot pa dir mwa, zot pa kapav dir ki zot pa ti kone kot mo ti ete. Donk, tou seki mo pran, mo pran li pozitif. Zot donn mwa enn bodyguard san ki mo bizin peye. Savedir tou mo mouvman, zot kone kot mo ete, kot mo pa ete. Demin, ariv mwa enn zafer, zot pa kapav dir zot pa ti okouran ki mo ti tel plas, mo pa ti tel plas. Donk, pou mwa, mo pran li pozitif. Mo bizin al met mo kol. Lematin, tanto, bann la dir, "Wi, ok, e ankor vivan sa boug la. Nou pou ramas ankor problem ar li la." Donk, pou mwa, mo pran tou, mo pran li pozitif, parski tank lematin, seki lao la, inn tap mo zepol, dir mwa, "Bruno, to nek arive, inn ariv ler pou to leve, parski ena enn konba zordi pou to al fer." Mo dir li mersi. Parski fode pa nou bliye, nou kapav ena tou larzan dimond, nou kapav ena tou trezor dimond, me si lematin, li pa tous nou zepol, li dir nou, "Inn ariv ler pou to leve," li met sa souf la dan nou lekor, be, tou seki nou ena otour, li pa bon nanye. Ou toultan dir ou enn prizonie politik, ki ou anvi dir a Pravind Jugnauth se swar? Bon, se swar, seki mo kapav dir li, e mo remersie li parski kelkepar, li'nn fer de mwa seki mo ete azordi. Si li pa ti enn tiran, si li pa ti enn personn ki'nn, kouma nou dir, inn viol, ant gime, boukou bann zafer demokrasi di pei par rapor bann lalwa ki'nn introdwir sou so gouvernman, be, mo pa ti pou la. Mo ti pou kontign et sa personn normal kouma tou lezot. Me si azordi, si ou trouv mwa inn pran enn pozision, mo bizin dir mersi Pravind Jugnauth. Me selman enn sel zafer mo dir li osi, dan lavi, sak soz ena so term. Sak soz ena enn time frame. Sak moman, sak kiksoz ena enn dire. Nou pa pou kapav kontigne eperdiman e krwar ki tou seki sa pei la pe kapav, pe sibir, ki li pou dire eternelman. Ena ariv enn ler kot li pou ariv a so fin, li pou ariv a so fin kan bann dimoun ki ena enn mem vizion pou lepei, ki vedir sanz lesistem e sa pouvwar koronpi ki ena la, lerla kiksoz pou bouze dan sa pei la. Me mwa, seki mo kapav dir li osi, enn sel zafer. Kot nou'nn arive la, so pli gran adverser, se pa bann parti politik. Se sak sitwayin, sak pep morisien ki pou trap lame soliderman pou fer travay ki bizin fer e osi pou met lakrwa kot pou bizin mete. Wi, me ena boukou dimoun, neanmwin, dir ki pa pe trouv enn alternativ politik kredib, et cetera. Ena bann obzervater pe dir ou ki Pravind Jugnauth ankor ena lame sir lasenn politik. Mo dir ou, sa bann obzervater, avek tou lerespe ki mo ena, hein, tou sa bann obzervater la, eski zot desann lor terin? Eski ou'nn deza trouv zot al fer enn manifestasion? Eski ou'nn deza trouv zot pran enn pozision? Ouswa zot get kiksoz de lwin? Bien, defwa kan nou get kiksoz de lwin, li pa parey kouma nou viv li. Me azordi, ki nou trouv pe arive azordi? Se enn otodestriksion di pouvwar. Par limem, li pe tonbe. Afors de voulwar tro fer, afors de voulwar tro met al ver lopresion, be, a enn moman done, li kase. Ou kone, ena enn zafer ki nou apel lateori di kao. Me di moman ki ou bouz kiksoz dan le roulman natirel de soz, be se la ki pou trouv grene, e li pa lwin, hein. Ou santi ou Bruno Laurette, ou kapav vinn boulvers ladonn sir lasenn politik? Nawaz, mo dir ou enn zafer. Kouma Shakil inn dir taler la, Bruno se kelkenn ki deranz. Zame mo ti'nn kasiet li. Mo'nn dir mo pou vini, toultan mo dir mo vinn deranz sa sistem la. E mo asime. Sa kantite kes ki mo'nn mete lakour, ki ankour kont sa gouvernman la. Me si tou sa ti'nn fini pran, me gouvernman ti'nn fini kraze. Me mo pran enn exanp sinp. Mo'nn met kes dan Wakashio pou tampering with evidence and perverting course of justice. Ki fer? Dan tou kiksoz ki ena, kan enn lanket fini, kan enn mazistra inn donn so ruling, inn fini gagn santans ki ou detrir enn prev. Dan kes Wakashio, mo ti met enn kes lakour Mahebourg. Ki zot inn al fer malgre sa? Zot inn al detrir prev la. Kifer personn pankor ferme ziska zordi? Sa bann ladrog ki'nn gagne dan mo box la, ki pa pou mwa la. Me kifer zot pa detrir li zordi, avan ki lakes la koumanse lakour? Fer kouma Wakashio, al koul li. Kifer? Inn fini montre ou ki lapolis pe fer. Inn fini montre ou ki mainmiz pouvwar ena lor lapolis. Sa mo dir ou enn, sa ena tan dot deryer. Dernie ki mo'nn fer, mo ti al met enn kes o nivo de l'ICAC. Konsernan Pravind Jugnauth, le David Dookun, Keystone Papers, Keystone Papers, pou soupson de blansiman darzan dan eleksion. Ou'nn tann kiksoz ziska azordi? Pena nanye. Be si, ankor enn kou, mwa mo dir, si mwa mo dir kiksoz, ou dir kiksoz, tou dimoun dir kiksoz, me kisannla ki bizin fer sa? Bruno Laurette, apre sa konba ki ou'nn amenn la, nou terminn lor la. Ou'nn pey enn pri bien for avek sa bann detansion ki ou finn sibir depi le 4 novam. Moralman, eski kiksoz inn kase dan ou, oubien ou ankor touzour osi for oubien pli for ke sa? Mo poz ou lakestion la. Kan ou trouv mwa, kouma trouv mwa zordi? Me ou trouve, ofiramezier ki nou pe koze, mo pe retrouv sa ansien Bruno Laurette la. Donk, ki vedir, mo zis inn libere depi kelke zer la. Mo rant dan mo lakaz, inn gagn ke 2 zer tan, 3 zer tan la. Demin, mo pou pran 24 er. Demin, mo pou pran 24 er. Mo konsantre pou mo gete ki mo pou fer. Me dan 2, 3 zour, ou kone, ena enn zafer ki dir ou, pa kree enn siborg. Kan enn siborg ti pe dormi, pa al revey li. Li ti pe fer seki ena pou fer, pa al challenge li. Ou kone, mwa, mo ena enn sel zafer, mwa, mo zis redevab anver lao. Seki kapav ariv mwa, toultan mo ti dir mo lafami, seki kapav ariv mwa, li pas apre sa. Parski lor later, sak personn ena enn mision. Parey kouma ou, Nawaz, Alkiz, avek bann lezot kamarad zournalis, zot pran bann risk, met zot lavi, met zot fami a risk pou inform, pou rod bann linformasion pertinan ki bizin, e sirtou pou dekortik bann zafer, pou dir kiksoz kouma bizin. Me si ou ti bizin kalkile ki ti kapav ariv ou, eski ou ti pou fer sa? Parski ou ena enn konviksion. Non. Mo retourn lor enn zafer sinp. Mo pran Zezi Kri. Si Zezi Kri ti kalkile si mo ti pou fini lor lakrwa, be zame li ti pou al laba. Ki li get tou dimoun ki ena deryer li. Be si nou ena bann, si, kouma dir, nou pran bann sinbol de tou le relizion ena li. Mo partaz enn zafer azordi avek pou bann Morisien konpran. Le 28 out, pandan ki Dominique avek mo lekip ti pe travay, le 28 out 2020, ti pe organize lor Rozil pou nou lamars le 29, mo ti dan Plaine Verte kot enn kamarad pou fet. Non, se te pa pou Eid sa, se te Al Hussein ki ti selebre. Ashura. Ashura. E sa zour la, mo ti kot kamarad Iqbal. Li dir mwa, Bruno, konba ki to pe mene, se enn konba parey kouma Al Hussein. Ki vedir, pou zot, zot lavi, li segonder. Kan ou gagn bann om relizie vinn dir ou ki ou lavi li segonder e ki lavi ou pep bizin pas an avan, pou mwa, se la pli grann rises, se enn benediksion. Parski mo anpe avek mwa, mo anpe avek mo lafami, mo anpe avek lao la. Donk, ou dispoze sakrifie ou lavi pou sa konba la? Mo pa ankor dispoze sakrifie li. Mo'nn touzour sakrifie li, e zordi, mo ankor plis motive pou mo sakrifie li, parski demin, kan lepep, kan mo fami, li pou, mo kapav pa la, mo kapav vinn mor, mwa. Me ena enn zafer ki dir ou, et eternel dan lavi, se de rester toujours dans le cœur des hommes. Bruno Laurette, mersi boukou. Mersi boukou, Nawaz. Al repoz ou inpe, pran ou vitaminn apartir demin. Non, apartir demin, kreatinn, proteinn, avek bann gro feray. Mersi Ruben Moungapile, mersi Shakil Mohamed. Mersi. Donk, mersi a tout lekip teknik ki finn realiz sa lemision la. Mersi a Alkiz pou so kolaborasion. Mersi a zot bann internot ki finn swiv nou. Donk, an direk de Kalodine, sete Nawaz Noorbex. Mersi, bonswar. Clearances, clearances, clearances. Premier clearances de l'année chez Batimex et Metric, avec des promotions incroyables et prix exceptionnels. Faites vite, stock limité. Offre valable jusqu'au 12 mars, seulement à Phoenix Central. Consultez notre page Facebook pour plus d'infos. Batimex, passion for quality. Bienvenue chez I Am Computers. La kot nou ena le plezir pou prezant zot enn mikro an se moman. Kouma zot trouve, regard, ena bann difil la ki avek mwa. Sa mikro la, li doub, de personn kapav servi li an mem tan. Nou kapav fer bann interview, nou kapav fer bann live Facebook. Vreman, li enn bon lavantaz.